Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче 59-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пуху ирттерсе ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанирен уйрӑлса тухнӑ. Уйрӑм ӗҫлекен котелпа ӑшӑнма калаҫса татӑлнӑ. Пӗрре кӑшт отопленишӗн тӳлемесси чакать, касшӑн анчах тӳлемелле пулать. Вот ҫавӑншӑн. Котелӗсем тахҫан лартнӑскерсемех совхоз Аликовский чухне мусам ҫӗрсе кайса трассисене пӗрре улӑштарнӑ, пӗрре улӑштарнӑ чухне унта кивӗрех трубасам янӑ, тоже вӗсем ҫӗрсе кайнӑ. Ӗҫ проектне ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ хатӗрлесе ҫитернипе строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ хваттерсенче ӑшӑ ҫук. Лару-тӑрӑва прокуратура та тимлет. Отопление центральный сӳнтерсе халь индивидуальный пӑрлӑҫӑмпа красиве. Ага. Сивӗ пулнӑ вӑхӑтра мӗнле мӗнпе ӑшӑнатӑр? Печкӑпа мӗнпе ӗнтӗ мӗнпе те. Все равно сивӗ ӗнтӗ туймастӑн. Кӗтеп пур хыҫҫӑн ярса параҫ. Мӗншӗн тесен дороже, центральный дороже, чем индивидуальный. Халӗ ӑшӑ ҫук чухне мӗнпе ӑшӑнатӑр? Электропечка. Хӗлӗпе шӑнса илетчӗ кунта, отопление было. 13 градус пӳртре. А укҫа тӳлесе пурӑннӑ чӑваш. Хальхи вӑхӑтра ҫуртра пурӑнакансем Элӗк районӗнчи газпа тивӗҫтерекен уйрӑмра документсем улӑштараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн чылай хваттерте пӑрӑхсене, газ плитипе котелсене ҫӗнӗрен улӑштарнӑ. Ӗҫне вӗсем вот анчах каларӑм, октябрь вӗҫнелле анчах ӗҫне пуҫларӗҫ. Вӑл строительство ӗҫӗ хӑвӑрт пулмасть. Кашни хваттерте хӑйӗн ӗҫӗсене тумалла. Сельский поселени документ письмапа тухса, межрегион газа тухса ӗнтӗ разрешение илсессӗн на продукт заполнения тепринте пушӑ тӑрӑх пӑрӑхсене каспа тултарнӑ хыҫҫӑн касне ярса паратпӑр. Элӗк ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Алексеев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче Элӗк районӗнчи газпа тивӗҫтерекен участокӗ «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвне документсем ярса панӑ. Ӗҫ хучӗсем саккун ыйтнипе пур енлӗн тивӗҫтереҫҫӗ пулсан, октябре 60 ҫул урамри 59-мӗш ҫуртра пурӑнакансем патне ҫак эрнере ӑшӑ ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.